Sensation. Ce poème est composé de deux quatrains en alexandrin. Chaque strophe est composée d'une seule phrase. Il y a donc des enjambements. Les rimes sont croisées et suffisantes. La vue, l'eau, l'odeur et le toucher sont présents dans les deux strophes. La perception visuelle. Blé, herbe, qui suggère les couleurs de la nature. La perception auditive. Le vent, la perception olfactique. Montée, herbe, la perception tactile. Picoter, fouler, sentirait, baigner. Ces sensations sont intimement liées au champ lexical de la nature. Blé, herbe, vent, nature, vers 8. La nature est comparée à une femme et inspire au poète un sentiment de bonheur et d'amour. Le voyage au milieu de la nature, la relation entre le jeu et la nature est à la fois sensuelle et amoureuse. Le terme bohémien vient d'une région, la Bohême, et des îles des nomades. Le poète est souvent considéré comme menant une vie de bohème. Peu d'argent, mais la liberté. Le mot « rêveur » est mis en évidence par sa place dans le vers, il est au début, et par la ponctuation. Il suggère que le poète voyage en imagination. Cette idée est reprise par l'emploi du verbe « aller » conjugué au futur simple de l'indicatif « vers 1 » et « vers 7 ».